ake-ongdung asai keklem pon, kepaduk pon. Lapen pini alanglitum aphan itum pachini pon. 8 APHLC Foundation Day. 8 Foundation Day. Laso katalon along Reception Committee, President, Secretary, Duri Teron akehai, President, lapen Secretary, Sisson Hanse akehai. Alanglitum aphan si kethang an kevang aphan si Karbi Anglong arat lapen NC arat Duri Teron akehai, lapen Sisson Hanse akehai. Chiu dikang si pini. Khei Longri Pharman. Alanglitum lapen Karbi apoho pen karju Foundation Day katalon along atum. Alanglitum lo, ingdeng nerkep Foundation Day reception President, Secretary lo. Lasi aseng pen alanglitum aphan Richard Asisana. Karbi Solangdo akhei aphan choro parpiklo pini. Labangso Foundation Day aphan kedam kevang aphan APHLC party Central Committee pen thangnat alangtum aphan kipi kepajir. Lapuson avedet seta alangtum akhei adat pen alanglitum chirungsi pini dak nangpalidun thek ke lake nelitum ning arongpiklo. Lahelo isi APHLC party isi kehai angthek, lapen inglong akhei isi kehai angthek, lata isi angtheklo. Lasi neli abangphutin aphan chorolo lapen aparta APHLC party Mohejong pa itum ta ponlo. Chanri Chanjai anong-e abang ke lalo, APHLC asong pen patirpi ponsi jasemet, ilitum aphai ta, Sumindar along, kabolei dun ilitum sitame chan nangji jan nangji, kube nonta kate ketang keset nangji, lapu-an aphai chan nangji pu halabangso akari aketang pen, mate ning epapheji aphan labangso along-e panong piponlo, si pini le phasi tame la ingdeng nerkep along APHLC kesong, labangso arni itum puthot, labangso along-e pi pajir pon pulo na. Labangso akhei, labangso amei, ansi pechan nang pejan nang pusi labangso akhei jute pi tame, do kavera aphan ta pajir ponlo. Lasi along-e, pipi pajir pon chengji abang ke, itum along amen nang kele lahelo kechengji abang ke. APHLC amei Jogot Sing Tokbi akehai lapen Badal Teronpi akehaipi, alanglitum abang ke ilitum ning Joy An Teron arong, Langpher constituency pen. Alanglitum ason abang ke. Kimi kechok alam rat aphan kethan pen apotsi pini labangso party labang nangdanglo. Dak alangli kematha, arsi klung pen kematha pen apot rat aphan Jogot Sing Tokbi akehai lapen Badal Teronpi akehaipi, inglong arong abang ke Joy An Teron arong. Inglong akhei atum ning isi do pen itum Hemprek chepalong nangji. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen council along itum aron selam nangji pu alangli rat aphan kethan pen apot rat atum pini lahelo ning karong meme alam ke. Pini itum thekdamlo. Akaprek kaprek aparty along ke tangka mahan party along ke itum thangnat pi mubi. Thangnat khian dak si lagi. Lasi lake bangphu meme. Lasi kedamtang arni Laso angbong MP election pardet pen BJP atum mass joining karni bang si mass joining. Halaso ateng pen APHLC arat arni nangji apot. Additional Commissioner. Sitame nelitum pubomlo. Halabangso mass joining ke lake just entertainment aphan chot. Lapen tangka aphan hajira. Lasi haladak ke mass joining kedun atum anta lake BJP an support pe, ahokpet support pe, APHLC aphan si atum support. Aning arlo chipi thip pu angthek nelitum alam nelitum thanbomlo pen angthek pini nangtum theklonglo. We would like to inform our chief guest that this award is presented to a family who has nurtured a very big family. Inglong akhei ning isivet, iklaivet kedo angthek lahelo. Isi alam kipulo. Itum jongsi iklaivet, ning isipet pen kengkam chijorlo pulo tangte, padu ta nangpare mone. Thekser thekser pini laso athak si pini ilitum iklaivet isivet kedo angthek pini dak nangklanglo. Laso ateng pulo tangte kevangji MLA election pen dak laso election ta APHLC atum si chepai pon pulo ke theklonglo. Lapen neli ako kipu angtung mane BJP atum aphan. Lapen soni alam atum pu abangke itum birta longlo. Karlitang labangso foundation day nangthang pi aphan Karlitang latum prekjam asai keklem do. Alanglitum arong ke havar party aphan kekhang Longsing Timung arong, Singhason constituency. Latum kosonlo pi ho. Oh, tangka maha pen kebai, konane ok hor kepacho, lason a-party akam keklem pu rong arong arong atum keklem do pusi nelitum arjulong. Sitame pini la-an, angdeng alanglitum klem et, sitame pini, alam thangdun. Halo, lasi, Ining arong jasemet media pen kecheng akorte pen kecheng lo. Ilitum ingthin chepathe pen la klem lo. Adang edi itum photo akimlang video asonte ke itum ala puat pik lo bang chongi. Lalo. Nangtum men Karbi Anglong dolang ma. Thank you. Hala po aphan nang chongi. Komat lama. Tangte pini nanglitum ladak APHLC pen nangtum maha kethek along ahin ahin pen kevang aphan nanglitum financial abang ave pusi pulo. Tame laso alam aphuthak alanglitum kachirup pensi kevang hasil pen. Alang aning kangsam pen alam nanglitum kachoro, kopisi choroji rat aphan. Media mo hera choro lo, alangtum mas kechoro. Itum Central Committee atum pen homosti 26 atum aphan MC itum kipi tangka ave nelitum lo. Sitame rat atum aning kimi pen komane pharo isi, komane phokep rungsi pini gari mo chiri. Di, lasi lapuson aning kimi pen rat aphan kachito lapen alang. Alanglitum abangke Kalitang Monsing Timung lapen Kalitang Timung MP alanglitum aso abangke bangke isi. Longrok ke lake di. Lake isi alangtum aning aklong. APHLC party pen kekroi angthek lo lake. Lasi lapuson aning aklong pen kekroi atum aphan ke nangli jonghe tangka le pi pusitame latum aphan nam un-e lo. Jonghe le nangli mas jonghe akam klem pusitame latum aphan aning bang. Lasi Simon Chinthong lapen Kalitang lahelo. Kasang Teronpi, BJP arong abangke mass joining, Amreng constituency, kan ningkan mass joining akam keklem ke pini si APHLC party pen foundation day arni si angthek paklang. Halaso mass joining ke lake fake mass joining. Entertainment aphan cholo lake. Alanglitum Karbi Lo Karbi Asong mate Karbi Students Association, hala mass joining ahut poisa amei putari lo lapen MO, lake enelo, enelo pu pura mane hala ke development akam, komane sakuri atum aphan salary kipi nangji atangka, komane contractor atum aphan bill kipi nangji atangka halahai. Alanglitum halaso tangka development akam, sakuri aphan salary apor ateng pi-un-e dolo. Contractor atum aphan apor ateng bill pi-un-e dolo. Lake alanglitum lake failure lo lake. Tangte la non kedobom BJP akhei atum, ke BJP sorkar along kedobom Karbi atum aphan kopisi pachini ingtung. Pi ba? Kan la non kedobom, kekhibom BJP along kedodun a-Karbi atum aphan, lasi nanglitum nang ahin pen kopisi puji. BJP along kedobom a-Karbi atum aphan. Nangtum lahelo. Nanglitum ikhei det cheraikon nangji. 11 number of children. APHLC party along vang-iknon. Nangtum kam. Nanglitum BJP along apor chepadam. BJP along chok un-elo. Lasi idet along chokvek nangji pulote APHLC party along vangvek nangpo. Nanglitum pulote APHLC party along nangtum vangvek nangpo. Athe pini Karbi Anglong arat angkal akemang, party ke lake APHLC party. Karbi Anglong arat akari arong abangke Marle Langso, Dhansiri constituency. Labangso autonomous kepalongji party ke lake APHLC party anchotlo. Lapen Sixth Schedule aron ateng, lapen arat osomar abangke, voter list amen kangthan nangji, electoral rules selam nangji, APHLC party anchot. Nonge pajirponji abangke, ilitum vice president,